Ассаламу алайкум, махкой. ХӀара санна бакъдерг дийцича, видео яккха ца лууш, ас яьккхаза дика хан ю. Вайчаьргара цхьа хьашт доцу хӀума даьлла хилча, и дийца хала хуьлу, и хӀун дина, и ца дийцича, Ӏад Ӏан йиш елахь. Сайн ма хуьлу, ца дуьйцуш Ӏа со, тӀаккха хийла ас вай дӀасабахана нахера а, царах лаьцна цхьацца хилла долу хӀумаш дуьйцуш а, цаьргара яьлла ледарлонаш, сайн и цхьа существенно хӀума дац, и ца дийца йиш елахь, сайн ма хуьлу, и ца дуьйцуш, иштта Ӏад Ӏа со, хӀинца оцу Крымехь хилларг и вайн гина хир ду-кх, и цхьа цӀийш юьзна Ӏуьллуш цхьа стаг ву, иштта хилла ву шена бохуш, иштта ву и, йо, цхьа гӀазкхи ву и тӀехӀоьттина, и снимать веш ду, и цхьа къамелаш деш. Цунах лаьцна ца аьлча а нийса дац, дукха нах хоьтту, дукха нах хьаоьхуьйту и. В общем, томар буьйсанна вай накъостий бахана цига Крымехь хилла бах, и хилла-хилла, оказывается. Ас цкъа томар буьйсанна и видео выложить йинера кху чохь, шайна мичахь хӀун ду хаахь, хаийтахьара аьлла. Цу буьйсанна оцу стеган дас телефон туьйхира соьга. ТӀаккха Крымехь хилла ду бах и. ТӀаккха томар буьйсанна суна хаале, кхин хаа а хиъна, вай накъостий бу цига бахана. Официальный представитель главы Чеченской Республики Хачукаев Ӏийса вахана цига разбираться дина цо. Ӏедалца вовшах а кхетта и, цига оцу и хӀума хиллачиге, цхьа ночной бар чохь хилла ду и, цига вахана, цигахь нахе хетта а хеттана цо. Цигахь оьрсий боцург бусалба нах хилла цигахь болх беш, цаьрга а хиттина цо хӀун ду аьлла. В общем, хьагуш долу сурт муха ду аьлча, соьга хьадийцинарг, оцу вайн гуш ду и цӀийш вуьзна, ву и шавега, и цӀий цуьнан дац бах, и цӀий цхьа тӀадам цуьнан бац бах хьадийцарехь. В общем, хӀара вай накъоста оцу цхьана крымский цхьана гӀалахьа, Черноморск бохуш ю-кх, цхьана гӀалахьа, эцу ночной бар чу сакъера вахана, тӀаккха эццехь, хьагуш долу суртехьа цхьана стеган коча вахана, цхьа сигарка ло аьлла, цкъа шиъ елча ца тоьаш йогӀу, кхидӀа коча вахана, в общем. Коча вахана цхьана стагана йиттина цо. Цо цунна йиттина тӀаккха цхьана оьрсичунна. Цо цунна йиттина тӀаккха оцу бар чохь болх беш волу охранник вукхунна тӀехӀоьттина бах, хьуна тӀекхаьчча, цуьнца ца ларича, оха оцу охранникана урс диттина бах, хьадийцарехь ворхӀазза тоьхна бах. И охранника реанимаци чохь ву бах, селезёнка удалить йина Ӏаш. ТӀаккха хӀара после этого оцу Ӏедало дӀалаьцна, дӀалаьцначу моментехь цара яьккхина йолу видео вайн гина, в любом случае, и видео яьккхинарг цунах жоп дала дезар ду, хӀумма воккхавийр вац и ша динчух, Дала мукъ лахь. Но, тем не менее, хӀара хьалаьцна оцу Евпатории дӀавигина цига СИЗО чохь ву бах, иштта ду-кх хьал. Юха тӀаккха ца кхеттачунна хӀокхо урс диттина, оцу охранникийн цӀий ду хӀокхунна тӀехь дерг. ХӀокхуьнан шен цӀий дац. ТӀаккха момент задержания ца тухуш-м уьш Ӏийна хир бац, но хӀокхунна кхин йиттина хӀума дац бах, хӀара ву бах, цхьана гӀазкхичунна а йиттина, вукхунна охранникана урс диттина. Иштта хьал ду-кх. Делахь и малар а, сигарка а дика хӀумаш дацара-кх уьш. Бусалба динехь догӀуш хӀума дацара уьш. Бусалба нахана юккъехь догӀуш дацара уьш. Цундела и хӀумаш ца лелийча дика дара-кх. Аренца шаьш миччахьа баханехь а цхьа жимма ойла а еш, шайн цӀерачарна а ойла а еш лелча а дика дара-кх. Иштта хӀума ду-кх. Вукхо и мила ву и тӀе а хьаьжжина, и видео яьккхинарг, Дала мукъ лахь, цуьнан сагатдеш нах бу, цуьнга хьожуш нах бу, церан цунах жоп дала дезар ду-кх. Иштта хӀума ду-кх. Ас юха а бах, суна хийла вайчаьргара ледарлонаш юйла. И ца дийца, я цхьа истори хӀума юьйцуш а, дукха меттигаш ю шуна, почти что 50% видео юкъахь ас юьйцуш йолу. Вайчаьргара цхьа ледарлонаш йойла, цхьа хьашт доцург дина аьлла, хӀумаш хуьлу шуна кест-кеста. Ас уьш ца дуьйцу сайн ма хуьлу чохь, но хӀокхахь и ца дийцча тӀаккха а ца волу, иштта хьал ду-кх. Цундела и видео дӀаса ма кхиссийша. Дала аьтто бойла шу. Салам деллачаьрга, ва Ӏалайкум ассалам. Салам маршалла хьаийца. Иштта хӀума ду-кх. Шаьш дӀадоьдучехь, шайн дайн гӀиллакхаш лардичхьана, ша лело дезарг и нохчалла, ша миччахь велахь, цӀахь велахь, Чукоткехь велахь, Австралехь велахь, миччахьа лардичхьана чекхдолу-кх. Иштта хӀума ду-кх. Дала аьтто бойла шу. ТӀаккха кхидолу хӀумаш а дуьйцур ду вай. Цхьацца хӀумаш а ду, сингаттамаш бу хӀокху кхаа дийнахь ши стаг дӀаваьлла Саратовский областехь, цигахь накъостий хьовса а хьовсуш, царна гӀо а деш, иштта даьлла кхидерг. Разный обращенеш ю, хӀума ду. ХӀара хӀума дийца ца лууш, хӀо чу ца волуш Ӏаш вара со, бакъдерг дийцича. Дала аьтто бойла шу, Ӏадика йойла. Кхин цхьа хӀума а эр ду. И вай яхьа а хьо, чохь хийла нах а, вовше цхьа ледарло яьлча, и ца яьлча а вовше луьйш а, нохчийн маттахь дийцина ца Ӏаш, гӀазкхийн маттахь вовше луьйш хӀо чу кхуьссу. Нохчаша вовше лелуьйш хӀо чу хӀумаш кхиссарх, вай ша долу къаьмнаша вайна тӀе бӀаьрг хьийзош вайх дийла а дуьйлу. ТӀаккха цхьадолу хӀумаш бахьанехь вай цхьацца нахана тӀекховда а баьхьа. ХӀунда баьхьа вай вовше оьхаза дохуш и хӀумаш леладо дели, дуьйцу дели, йо гӀазкхийн маттахь тӀехула тӀе дуьйцу дели, цундела. Иштта хӀума дара-кх. Вовше барт ца хилча, хӀокху цхьана накъосто хӀинца ма язъяра, тӀаккха вай царна оьхаза бовла баьхка кхиболу къоманех. Ӏадика йойла шу, махкой, Дала аьтто бойла шу. Дала ийманехь совдохийла вай. Дала вовше барт бойла-кх вай. Ӏадика йойла шу.